Bienvenidos a un nuevo video de Tani Gamer. Acá mi hermanito se suma. Les quería contar que mi hermanito está aprendiendo a caminar y eso es algo que me gustó mucho porque ya da varios pasitos. Bien linda, se le da a todos los suscriptores. Eso es una hora. Bueno, hoy vamos a aprender a hacer un avión de papel. O díganme en los comentarios si quieren que en el próximo video hagamos un barquito de papel. Díganme ustedes en los comentarios si quieren que el próximo video sea de un barquito de papel. Este video va a ser de un avión de papel. Bueno, les quería contar también que desde ahora en más le voy a empezar a decir gamers a los que se suscriban, porque yo soy Tani Gamer. Entonces les voy a decir gamer a los suscriptores. Así que gamers, pónganme en los comentarios si quieren que el próximo video sea de un barquito de papel. Bueno, empecemos. Lo primero que vamos a hacer con esta hoja normal, no importa el tamaño. Lo primero que vamos a hacer es doblarlo así, miren. Así. Después lo vamos a hacer lo mismo, pero con la otra punta. Así. Van a ver que nos quedan así. Una vez que marcamos esos pliegues, a ver, no sé si ven ahí que está marcado así. Una vez que hicimos esos pliegues, lo vamos a doblar ahí. Y lo vamos a hacer así. Vamos a ir marcándolo bien y con eso vamos a formar un triángulo. Si se les hace muy difícil este avión, solo cambien el video. Bueno, después, como acá nos quedaron dos tiritas sueltas, se pueden ver así. Una la vamos a doblar así. Y cuando la doblamos así, le vamos a hacer este pliegue. Ahí se ve. Ahí. Lo vamos a doblar para arriba una punta formando el pliegue de un triángulo. Que nos quede, a ver, que nos quede básicamente así. Después vamos a desdoblar esa punta y lo vamos a poner. Después vamos a hacer lo mismo pero con la otra punta. La vamos a doblar igual, así que queda a medida. Más que ya lo tenemos, también desdoblamos eso. Después, acá también nos van a quedar sueltitas y lo que vamos a hacer es doblarlo así. Como si fuera un doblez de avión de papel normal, pero ahí lo ven, ahí, así. ¿Está bien, Ina? Bueno. Y vamos a hacer igual del otro lado. Así nos va a tener que quedar todos nuestros pliegues que hicimos. Y no, gracias. Así. Lo teníamos así hace un segundo, pues ahí lo doblamos y lo damos así. Después esta punta que nos quedó, la vamos a doblar para abajo. Bueno, esta punta que nosotros doblamos para abajo tiene ahí como un bolsillito si lo separamos. Entonces, con ese bolsillito que nos quedó ahí, le vamos a, cuando se bajen, ahí, cuando se bajen nos va a quedar ese bolsillito de ahí y el de acá, que son el mismo. Entonces le vamos a meter estas cosas dobladas por ese bolsillito, si me explico bien. Que nos quede así, tipo, ahí enganchamos esa cosita a la cosa. ¡Linda! ¡Salí! ¡Dios mío! Bueno, le vamos a enganchar eso, se lo vamos a meter en el bolsillito que nos quedó. Ya lo voy a mostrar. Miren, si ustedes ven fijamente, acá yo doblé la punta y se lo metí adentro con el del bolsillito. Y vamos a hacer lo mismo, pero con el otro. Bueno, si todos quieren a Camilo, déjenle un like a este video. Así que
y pónganme en los comentarios cuál es tu canción favorita. ¿Cuál de estas canciones le gusta más? ¿Tutú o Tatú? Yo, vida entera, Tatú. O sea, Tutú es muy buena la canción, pero cuando llegó Tatú arrasó en todo el mundo, es mundial esa canción. Bueno, una vez que ya hayamos metido esto en el bolsillito, le vamos a hacer un pliegue al medio. Así. O sea, vamos a dar vuelta al modelo, que nos queda así, y de ahí le vamos a dar una vuelta. Ahí. Y así nos va a tener que quedar. Entonces, una vez que nos quedó así, con la raya que le hicimos, le vamos a hacer unos alerones. Ahí, no sé si se ve. Y no pintaste todo el maldito piso. Bueno, ahí está. Ahí tenemos los alerones ya básicamente hechos. Y si ven ese silencio que acaba de pasar ahí, que yo me callé porque un perro abrió la puerta. Bueno, todo eso. Bueno, acá tengo los alerones ya hechos. Y ese pliegue que hicimos ahí lo vamos a agarrar de acá y ¡fium! Lo vamos a tirar. Bueno, ahora vamos a hacer las pruebas de vuelo. Una vez ya bien hecho el avión, hay que probarlo, ¿no? Como todo tipo de avión. Bueno, este avión que les hice recién es este, solo que lo hice otra vez para mostrárselos a ustedes, entre comillas. A ver, vamos a sacar todos los juguetes de acá porque en mi casa está lleno todo de juguetes. No hay un momento donde no haya juguetes tirados en el piso. Y me retaste a los gamers. Vamos a ver cómo vuela este amiguito que hicimos. Los salones también le dan una buena pinta. Eso hace que vuele muy bien. No sé si vieron, pero ese avión fue por acá y ¡fium! Cayó. Hice 3 veces este avión. Una vez que está ahí, hice. Este avión que les mostré a ustedes, lo hice 3 veces. Esta vez que está el más grande, porque le hice con una hoja más grande de este cuaderno. Con esa hoja más grande y por eso me salió más grande. Y eso que está ahí. Bueno, ahora vamos a seguir probando. Esta fue la primera prueba de vuelo que fue ahí. Pero fue re chulo porque voló re bien. Vamos a probar con este. Bueno, creo que chocó con el sillón, la verdad. Pero voló re bien. Bueno, vamos cortando el vídeo, la verdad. Porque se nos hizo un poquito largo, entre comillas. Bye, gamers.